Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci tuany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci tuany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ, malɛ, yɛn diaal, yɛn Nuɛri diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn nyam kɛɛl mi gör kɛ ɛ Ja̱ŋ. Ɛ ŋän Ja̱ŋ mɔni kan lar thok. Cɛ la ni jɛ wä tɛnɛ nɛ. Yɛn maarɛ pɛt kä gua̱a̱rɛ Ja̱ŋ cɛ ku ŋa̱c ni wɛɛ raandiɛn. Ci nɛ cɛn kɛɛl kä nɛn kɛ run ŋuan kɛɛl ɛ tämɛ. Mi thinɛ kɛɛl. Jɛn maar kɛn kɛ jɛn wi̱cdɛ ca nɛk ɔ kä South Sudan ni Majur. Maar kɛn ci kɛn plan ci kɛn a lat kɛn a gat gaat nu gaat Uganda ni. Ca la dhɔl Uganda ni go̱r kɛn nu bikɛ na wä nɛk. Gua̱a̱th in bikɛ Nuɛri jek thi̱n. Gua̱a̱ ŋa̱rä nya jɛ jɛ. Go̱r kɛn nu bikɛ nya jɛ jɛ nɛk. Kä bikɛ Lul Simon nɛk nɛ tɔ̱ ni ci kɛn a lat. Ɛn ciec kɛ jek kä wa jek ni kɛ kä message ni ca go̱r di kɛ kual pat cɛ thɛl duee mi kuala kɛ kɛ jɛ. Nɛnɛ di kɛ screenshot. But tɛ thɛ wee mi kuala kɛ kɛ jɛ kuayɛ lɛ lɛ jɛ diɛn. Tɛ kɛ duɔr mi ci kɛn a lat ɛ tɛnɛ plan ɛ di̱i̱t mɛni mi lät kɛnɛ. Mi kɛnɛ tɛnɛ nɛ ɛn i̱ Nuɔr muɔnɛ wee jɛ. Wa kɛ kam raar i̱ dhor i̱ kiɛn i̱ dee ni. Tɛmɛ plan mɔ ka thin kɛ Nuɔr kɛn Ja̱a̱ŋ diaal tɔni. Go̱r kɛ lo̱ bikɛ na wä nɛk. Wa ji̱ wee kam kɛ raar i̱ duɔr i̱ kiɛn i̱ gaatku. Please, ɛn kɔyɛ lɛ lɛn. Ko ɛn Nuɔr kɛ ɛn jɛ Nuɔr kä cɛn i̱ go̱r ba ŋa̱c, please. Banɛ mɛn kuɛ share mi ti kɛ ram kɛl. Kɛ ti kɛ na kä Uganda, please, kuɛ share. Kä lɛ ni kɛ, kä lɛ ni kɛ. A wä lɔcdiɛn, please, cɛn ni mɛ lɛ yɛn duɔr liŋ piny a wä lɔcdiɛn mi ti kɛ guɔth. Mi di gat naŋ thin.